Đừng lo hết chứ. Hôm nay đồng lên. Biar benar si para nasa. Korabun problem biar sesuatunya thang phải. Mà phải phải phải. Các bạn hết đau thì nó sesuatunya. Ana rasa. Oke. Rồi thì con nhìn bài phần Wilang lam sungguh jodoh naik tungai tahu deh buku sungguh culture entertainment YouTube channel thamnya kayak gini nungguin dong budi mangal teh sama anak kayak ini kita video wa nor nungguin bang na puila video clip wa khoroksa chini buk setua kepek last kai nung lai kha teh thana pro gang ke lama sinilia borok munu sino sinilia lasina kirilia obo hai ingri thaka teh apro gang ta mongkha khoroksa tula bono busaguro moi gobage bono hindu tulangka lama teh borok ni je ar piknik tanai dol rok debak no beri rok bopra last ke tuang nunggak tular rok last borok himlai malia didang mida kaise himlai thangchu gang ke obnon pini norok bai hambai ke bus kanggo phaye sebai sugro bai sarai bo jibanya te samal lanai tau te oksong hangka hangkai khorok sa ora tela tongo te khorok ta hangka berai o je tela khorok sa chini o bukhung jungni bus haide engkha na bini dol de engkha Piaba norok henggang ke tamu hini wanso tahu ke buhuk so abo henggang ke ang tania haibon ani je saiman mati je ani simati ang beromau sai kenaranai khorok sa sela tongo te khorok sa ke buhuk juk o bere ke hingga keluar ke las henggang kai seng kuno dino phano tabu ni jini bu sai engkha ba parmen engka phano engkha ni jini hamjama sela phano engkha ni jini bihino tuak las te khania Jesik piknik phano ungthon gobang ma program phano ungthon birthday phano ungthon chini live ni bagoi nijini bihi khunjaknai no jeng obo haike chuwang rok khanimani nongya phiaba borok bobo bini dol bai bini dol ke sinise chuwang rok nunglai enjoy khailai tongthok khlai chuwak kepek kai last kai nunglaio engkai tini no o video rok belai kino celeng ma singsa te belai kino lasima singsa ni o viral video piaba borok te lasina kirna sia khlaiei omo haike piknigo thangmani chuwang nunglai last kai lama sinia te himaya khlaiei thanglaio belai kino lasima singsa te oro buma phwa hinjangnai rok busuk se lajiwi tongkhana o video no nogoi tabuk nijini busa joto borok no siniwo je buma buha hinjangnai rok ya bah borok mothang phurno jaga korikha lasi ui haino nogo kuruma hai khlaiei nogo no asigi tongkhana nangke tahute buhuk song obo hai ungma rok belai kheno saya jeng o piknik rok ni bisingtei gobang machini borok no tola kologo tei no songo jeng o piknik rok no asuk tongthokya karei jeng kaya tongkheno tao tangi hinggang ke jeng asuk no jeng kaisa jaga no komlang sang phano dongbor phano hingga jeng nugya hinggang ke jeng abono thangei jeng naimano tangi hinggang ke jeng no asuk nugya ni jeng nainam songkhai jeng family kaisa gari reserve khai jeng thangei naikhe amo belai kheno tao tangi hinggang ke obo hai piknik rok no dol thanglaio phailaio abo hai kino no songlaio te dera laio tangi hinggang ke neng arwo chuwak kethek chelabo chuwak kethek beri chuwak kethek hingkai borok dol bisini dol no borok rokre sokre khailai mano tangi hingke chuwak nongke wak thawo nei norok thaimang khana tahute buhuk song ekdom no borok munisuno posongoi thango mungsa sinia e obo hai engei ini borok lasina kirna sia khlaiei thanglaikha gobage himbai dira khlaiei obo ta busuk ke chupuni o viral ni tong nok to kaham kino nok khana se khana khana hne khlai phiaba tini nini busa ani busa debak no obo hai tomong no lasina kirna sia tei o piknik siknik nei chalayo thanglayo obo hai hinggang ke nini busa bongni mano ani busa bo angi mano borok tini o beri rok nongya panche borok yogya chela borok rok tomong nongnai hinggang kai borok bai nongni sajakai kisa misa nongkai borok kaham bo khegui last goi thango hingga hingke belai kino lasima singkani o video rok tangi hingga hingke
o video rok no serengdi hinai norok no ang samani kolja tahote bohok song norok o video ni bising tui kebang ma borok bojithong te sithon hinai o video no snamjago yaba o viral video rok belai khino saya no klayo tangai hingang je pusuk kai kaham serenggai kaham phonogoi viral mane hingang ge abo belai khino tawo fiaba mo chowak no tui ningise kefek oro ni bisingo hingang kai viral inhan mo belai khino latma singta belai khino selema singta ni video tahote bohok song norok bojima khale kha klayo o video bo norok pai thak jora te support khai tongman mage norok no belai belai ke pai play hambai